Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah. Teman-teman, kali ini ada pisau cakep nih, Swibo ya, punyanya Mas Arif. Ini kinclong, dilengkapi dengan dudukan sharpening. Keren gini ya, perpaduan warnanya oranye sama hitam karbon. Nggak nyangka jadi keren. Sip. Ini bisa juga pakai teklok kotak. Yang ini nanti kita coba pasang ya. Dan satu lagi, ini dia apa namanya ini, boning Victorinox juga, dilengkapi dengan asahannya Victorinox juga seperti ini. Ini bisa asah apa? Seperti ini. Bisa juga asah yang kecil, yang di sit apa itu namanya. Oke, tutupnya. Nah, dan dudukannya ini juga sama, bisa pakai teklok. Kita bisa adjust ini di sini. Nanti kita coba pasang. Oke. Sebentar saya pasang dulu. Nah, begini ya, teman-teman semua. Tekloknya bisa posisi seperti ini, bisa juga seperti ini. Jadi dia lurus menyamping ya, begini posisinya di seperti itu. Tergantung selera, mau di mau posisi berdiri ininya seperti ini. Mau begini juga bisa, tergantung selera. Nah, kalau yang ini untuk yang ini pisaunya Mas Arif, dia minta saya buatkan juga seperti yang model awal tadi, pakai teklok jepit seperti ini. Bisa juga pakai teklok kotak. Oke, yang ini paket dua-duanya, biar nggak biar kalau bosan pakai yang itu bisa pakai yang ini ganti. Oke, begitu teman-teman. Dan yang ini honingnya Solingen ya, yang kalau scraper mencap mata. Oke, sekian, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.